Dikkatlice tarayın. Komutanım siz hiç merak etmeyin. Aracı da plakayı da biliyoruz. Kızınızı mutlaka bulacağız. İnşallah. Nazlı'yı bulacağız Erdem. Hepimizin kızı o. Nerede olursa olsun bulacağız. Aynı kabusu yeniden yaşıyorum abi. Ama bu sefer başka. Eğer o herifler kızıma bir şey yaparlarsa... Sakın aklına kötüyü getirme Erdem. Engelleyeceğiz. Bunun için varız biz. Başkomiserim, aracı bulduk. Neredeler? Demirci yolunda seyrediyorlar. Komiserim sınıra çok yakınlar. Belli ki sınırdan geçecekler. Başka çareleri yok. Ceren, sınıra yakın bütün ekipleri bölgeye yönlendirin. Emredersiniz. Yavuzlar da sınıra yakın. Onlara da haber vereyim. Komutanım, bir haber mi var? Evet Yavuz. Aracı en son Demirci yolunda görmüşler. Sınır bölgesine yakınlar. Pilotla konuş. Rotayı değiştirip sınır bölgesindeki komando tugayına inin. Orada size araç hazırlatacağım. Sınıra yakın bir JOT timi de size destek olacak. Tamam komutanım, hemen bölgeye yönleniyoruz. Komutanım, Nazlı'yı bulmuşlar mı? Bulacağız Karabatak. Nazlı yalan araç sınır dışına doğru gidiyormuş. Durduracağız adamları. Hafız, Demirci yolu ilerisindeki kontrol noktasına yönlenmemiz lazım. Bütün ayarlamalar yapılmış. Emredersiniz komutanım. Karabatak komutanım da içini kemiriyordur şimdi. Kemirmez mi oğlum? Dünyası yıkıldı adamın. Bir de yaralı. Sen nasılsın? Ben iyiyim komutanım. Bu da ne ki? Sinek ısırığı bizim için. Bak ya. Yarada beğenmiyor artık. Ulan sen abinle takıla takıla iyice abin gibi oldun ha. Vallahi. Nereden geldi lan bu sesler? Çıktığımızdan beri takip ettiler herhalde. Adamlar bayağı kalabalıklar galiba komutanım. Ne o? Korktun mu? Yok. Daha zevkli olacak diye sevindim. Şöyle sırta çarpışmamıştık değil mi hiç? Yok komutanım. Güzel. Bugüne kısmetmiş desene çaylağım. Allah yardımcınız olsun. Yok mu? Sağ olun. Hadi hayırlı günler. Sağ olun. Size de iyi oyunlar. Komutanım, aradığımız araç bu. Komutanım Nazlı içinde mi? Anlaşılmıyor. Nasıl geçecek bu adamlar buradan? Her türlü silahlarına davranacaklar. Başka türlü geçemezler. Onlar silahlarına davranırlarsa biz de davranırız. İyi misin sen Karabatak? Komutanım, Nazlı'yı alalım artık. Sonunu tekrar ediyorum. 25-42. Şuraya geçmemiz lazım. 3 deyince. Tamam. 3.
Fark ettiler bizi. Bizi buradan sağ çıkarmayacaklar. Söylemiştim size. Sus lan sus. Davranın silahlara. Araca ateş etmeyin. Nazlı içeride olabilir. Ateş yok. Kaç oldu? Dur daha başındayız komutanım. Ulan ben vurdukça çoğalıyor bunlar. Evet, var öyle bir özellikleri. Bunlar ölmüyor. Bırakıp gidelim. Olmaz. Çolağına gideceğiz sonra. Başlatma lan çolağına. Görmüyor musun şunları? Bagaj! Temiz! Temiz, temiz! Aç, aç! Nazlı, Nazlı! Ah Nazlı! Nazlı, Nazlı! Bu iş böyle olmayacak. Kökünden bitireceğiz bu işi. Aklında ne var? RPG'yi al. Hadi. Bitti mi? Yok. Bu sessizlik pek hayra alamet değil. Çaylak! Koş! İşte bu kadar. Oradan sağ çıkamazlar. Ne yapalım? Bir bakıp gelelim mi? Kim bakacak? Gerek yok. Sağ kurtulamazlar oradan. Hadi dönüyoruz.
kahretsin! Allah kahretsin! Allah kahretsin! Allah kahretsin! Allah kahretsin! Karabatak, Kahretsin! dur. Nazlı yok. Nazlı nerede? Nazlı! Yapma Nazlı Karabatak. yok komutanım. Komutanım. Allah kahretsin! Allah kahretsin! Dur dedim sana. Bana bak. Dur dedim sana. Allah kahretsin! Komutanım Nazlı yok komutanım. Nazlı nerede komutanım? Nazlı nerede? Bulacağız aslanım, bulacağız. Nazlı nerede komutanım? Nazlı yok. Bulacağız, tamam. Nazlı yok komutanım. Nazlı yok. Kızım yandı herhalde. Sen dur, ben hallederim. Çıkarın beni buradan! Çıkarın beni buradan! Çıkarın! İmdat! İmdat! Bırakın beni! Bırakın! Bırakın beni! Sen çok konuştun. Biraz sakinleş bakalım. Canım kardeşim. Gönlünü ferah tut. Nazlı'yı bulacağız. O alçakların yanına kalmayacak, merak etme. Komutanım yarana bakayım mı? Yok bir şeyim ben de hallederim. Yavuz, buldunuz mu Nazlı'yı? Maalesef komutanım. Nazlı yok. Araç değiştirmişler. Tamam Yavuz. Hemen buraya gelin. Emredersiniz. Sen tanıdığım en güçlü askerlerden birisin Erdem. Şimdi dirayetli olma vakti. Benim kızımı kurtardık. Senin kızını da kurtaracağız. Bundan emin ol. Çaylak. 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 Kardeşim Çaylak. Çaylak. Kardeşim. Çaylak. Çaylak. Allah'ım şükürler olsun. İyi misin oğlum? İyiyim abi, iyiyim. Ne korkutuyorsun abi beni o zaman lan? Abi. Ne oldu? Oğlum. Yaralanmışsın sen. Dur bir dakika, dur. Dur. Çantanı çıkaracağım, tamam mı? Dur, sakin ol. Dur Çaylak. Dur. Çeviriyorum şimdi seni, tamam mı? Çeviriyorum. Aç şunu, aç.
Abi bunlardaki bizim hiç sinek ısırığı. Abi nefes alırken zorluyor. Tamam oğlum dur. Dur zorlama kendini sakin ol. Çıkacağız buradan tamam. İdareli konuş dur. Dur. Tamam. Siktir. Ne oldu abi? Halledeceğiz aslanım. Halledeceğiz. Dur. Dur oğlum. Dur. Dur dayan. Dayan çaylağım. Alo Erdem. Ne olur bulduk kızımızı de ne olur. Bizimkiler aracı bulmuşlar. Evet. İçinde Nazlı yokmuş. Ne demek yok ya? Nasıl olmaz ya? Ne demek yok? Araç değiştirmişlerdir Güler. Yani kötü bir şey olsaydı haberi gelirdi. Belli ki dertleri Nazlı'yla değil. Erdem. Ne olur bul kızımızı. Yalvarıyorum. Yine aynı şeyleri yaşamayalım. Bul kızımızı. Bulacağım Güler. Sana söz veriyorum. Kızımızı bulacağım. Güler abla. Geçecek. Bulacağız Nazlı'yı. Tamam mı? Evet. Geçecek. Bulacağız. Hadi gel. Bir sakin ol önce. Gel. Gel otur. Otur. Geçecek. Ya, ne olur bir şeyler yapın. Ya ne olur. Ben hemen geliyorum. Tamam. Geçecek Güler ablam geçecek. Alo, nasılsın? Ben de seni arayacaktım. Nasıl oldun? İyi misin? İyiyim. Yani geceleri biraz kötü oluyorum işte. O adam rüyalarıma giriyor. Senin bir suçun yok. Seni oraya götürmemem lazımdı. Ya olsun. Ben istedim zaten buluşmak. Aslında ya bu akşam da buluşalım mı diye soracaktım ben sana. Yani ben biraz korkuyorum da geceleri böyle otelde yalnız. Benim elimde daha çok korkman gerekmez mi? Yine bir şey olursa diye. Yani beni korursun diye düşünmüştüm ben. Korumaz mısın? Korurum tabii. Eylül, bir daha asla böyle bir olay yaşanmayacak. Sana söz veriyorum. Tamam. O zaman akşam görüşürüz. Görüşürüz. Eylül. Saldırdı bana. Kafasına vurmak zorunda kaldım. Ölmüş mü? Tamam Eylül, ben ayarlayacağım her şeyi, korkma. Katil mi oldu? Tamam, ben ayarlayacağım, korkma, merak etme sen. Kimdi o adamlar? İnanın hiçbir fikrim yok. Selim Bey, biz dışarıda çatışırken içerideki bir adamı gözden kaçırdık. Kusura bakmayın, ölmüş. Nasıl ölmüş? Boynu kırılmış. Tamam, siz burayı toparlayın. Abi çok acıyor. Tamam çaylağım bitti. Söz sana yeni gibi olacak. Sen bende kal tamam mı? Ben de kal. Kaldıracağım şimdi seni. Hadi aslanım. 3 deyince. 1, 2, 3. İyi misin?
Destek unsurları. Destek unsurları. Destek unsurları duyuyor musunuz? Destek unsurları. Destek unsurları! Duyuyor musunuz destek unsurları? Kimse yok mu? He? Kimse yok mu? Ha? Ha? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Abi. Aslanım. Yorma kendini Çaylağım. Tamam. Çıkacağız. Bak vallahi çıkacağız buradan. Gelecek bizimkiler. Hiçbir şey olmayacak bize. Oğlum ben... Bu bize nedir ki lan? Bu bize nedir oğlum? Yaramayan bu sinek ısırır bu. Abi ben hiç iyi değilim. Yok. Sinek bu sefer büyük çıktı. Saçmalama. Sapasağlamsın lan. Taş gibisin oğlum sen. Bak abin yanında. He? Oğlum sen az konuş az. Sen böyle çok konuşuyorsun ya. Ondan öyle geliyor. Sen az konuş biraz söyle. Hissedersin derlerdi hep. Doğruymuş. Ben hiç iyi değilim abi. Sen şimdi hakkını helal et. Ha? Lan buraya. Beraber çıkacağız lan buradan. Ne hakkı, ne helali. Ya beraber çıkarız ya birlikte ölürüz. Ama bugün değil. Bugün değil. Bugün yasaklıyorum onu. Anladın mı beni? Şehit oğlu, şehit Mücahit Sertelkeşli bugün şehit olmayı yasaklıyor. Anladın mı oğlum beni? Tamam de lan. Tamam de aslanım, tamam de. Tamam. Kardeşim benim. Kardeşim benim. Kardeşim çıkacağız buradan tamam mı? Alacaklar bizi. Kurtulacağız buradan, hiçbir şey olmayacak bize. Çıkacağız buradan. Kurtulacağız. Çıkacağız buradan. Çıkacağız aslanım. Çıkacağız. Kurtulacağız buradan. Medusa'yı anlat. Bakın, Medusa olayı beni aşar. Bu konuyla ilgili gerçekten pek bir bilgim yok. Hatta Çolak'ın da bu konuyla ilgili pek bilgisi yok diyebilirim. Sınırlı bilgi de bizim için yeterli. Madem işbirliği yapmak istiyorsun, ne biliyorsan anlatman lazım. Bir isim, bir adres, bir kelime ne olursa. Birini biliyorum. Medusa planının bir parçası. O da buzdağının görünen bir kısmı diyebilirim. Bizim için yeterli. Söyle. Derman. Derman diye biri. Medusa planının bir parçası bu adam. Çolak'ı konuşturmak için aklınızda bir şey var mı? Şu an çok güçsüz. Bunu kullanacağım. Ama ipleri her daim elimde olacak. Efendim? Tamam. Çolak'ın adamı Medusa ile ilgili bir isim vermiş. Kim? Derman diye biri. Derman mı? Tanıyor musunuz? Tanıyordum. Nasıl yani? Ölmüştü. Demek ki ölmemiş.
Gerizekalılar! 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 Ulan ben o adamlara para verdim. Silah verdim. Siz gidip adamlara sıkın diye mi verdim? Adamlar bize sıkmaya başladı Çolak. Ne yapsaydık? Siz var ya, siz büyükelçinin oyununa gelen bir avuç malsınız. Duydu mu beni? Ulan ben o adamlara sıkacak olsam kendim sıkamıyor muyum? İçlerinden 2 tanesini indirdik ama Çolak. Bir harabenin içindelerdi. Roket fırlattık üzerlerine. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Kaç kişiyi öldürdünüz? 2 kişiyi. 2. Öldüler mi? Gidip baktınız mı? Bakmadınız. Ölüp ölmediklerine bile bakmadınız. Çünkü korktunuz. Doğru mu? Şükran'ı da elinizden kaçırdınız. He? Adamlar arıyorlar Şükran Çolak. Buralarda telef olur tek başına zaten. Bulurlar merak etme. Öyle mi? Merak etmeyeyim değil mi? Merak etme Çolak. Merak etme Çolak. Merak etme Çolak. Bir sen eksiktin. Bırakın gelsin. Sizle işim daha bitmedi. Bekle. Aç kapıyı. Kal yerinde! Gerçekten de bir sen eksiktin. Sevgilim. Ne istiyorsun? Ah sevgili Çolak ah. Sesin ormana kadar geliyor. Neden bu kadar öfkelisin? Küçük insanların büyük öfkesi olur sevgili Çolak. Yapma. Yıpratma kendini bu kadar. Üzülüyorum. Kes tıraşı. Neden geldin? Dur. Ben söyleyeyim. Muhtemelen benim Medusa ile ilgili söylediklerim büyükelçiyi korkuttu. Hatta paniğe kapıldı. Ha? Döndü sana dedi ki, Agah, oğlum, yavrum, git şu Çolak'a bir sor bakayım. Medusa ile ilgili neler biliyor, dedi. Doğru mu? Yaklaştın sevgili Çolak. Ama bu ziyaret büyükelçiden bağımsız bir ziyaret. Onun haberi bile yok, garibim. Ama beni tanırsın. Ben kimsenin altında çalışmaya alışık değilim. Bilirim. Önce büyük bey, sonra büyükelçi. Senin gözüne hep büyük yerlerde. Bilmez miyim? Hiç doymuyorsun değil mi? Öyle deme. Sana güzel bir ortaklık teklif edebilirim. Medusa ile ilgili bildiğin tek şey derman. Bunu biliyorum. Hele. Neler de biliyor. Devam et bakalım. Ama Medusa benim umurumda değil. Bana derman lazım. Ancak derman gibi bir adamla çalışırsak güçleniriz.
Yoksa pimpon topu gibi bir sen gidersin bir tarafa, bir ben. Kazanan hep büyükelçi olur. Aslında sen derdine derman arıyorsun yani ha. Yetmez. Bunca şeyden sonra sana niye güveneyim? Seni o büyükelçinin göndermediğine malum. Ne istiyorsun sevgili Çolak? Öncelikle kendini bana biraz daha sevdirmen lazım. Canım benim. Ne kadar istiyorsun? Çok. Çok istiyorum. Kalbimde sana ayırdığım yer çok büyük. Mesela şu Selim'le Büyükelçinin sevkiyatını patlatmıştım ya hani. 10 milyoncuk muydu neydi? Mesela onu 2 ile çarpalım. Ben de sana Derman'ın ismini, cismini, yerini, yurdunu anlatayım. Derdine derman olayım yani. Anlaştık. İyi. Bunları sevmiyorum. Ben de. Merak etme aslanım. Kenan Müdür herkesi seferber etmiştir. Bulacağız. Eylemde bir istihbarat verir mutlaka. Hemen çıkarız operasyona. Oo, Ateş Açar. Eliniz nasıl oldu? Bana siz demek zorunda değilsin. Adım Nazlı. Biliyorum. Elin nasıl oldu Nazlı? Biz doğuştan Mecnun'uz da kendimize uygun Leyla'yı bulamadık. Sana bir Leyla ayarlarız ya. İstediğin olsun. Ben geç kalacağım. Git o zaman. Sana yardım etmeden gitmek istemiyorum. Konuşmayacak mıyız? İnsanlar konuşmadan da anlaşabilirler. Ben konuşmak istiyorum ama. Ben de komutanıma verdiğim sözü tutmak istiyorum. Sen o sözü komutanına vermedin. Biz birbirimize verdik. Benim sana olan sevdamla zamanla hiçbir alakası yok. Karabatak. Çok özledim seni. Ateş. Ayrılık ölümden beter kendine doğru söylemiş. Karabatak. Oğlum. İyi misin? Karabatak. Çıkar. Hocam bu bedenden çıkmadıkça ben hep seni seveceğim. Hocam bu bedenden çıkmadıkça ben hep seni seveceğim. Neredeyim ben? Neredeyim? Hastanedesin. Yaralanmışsınız. Sonra bayılmışsınız. Buraya getirdiler. Nazlı. Ne olmuş Nazlı'ya? Nazlı'yı kaçırmışlar.
Dur ne yapıyorsun? Yaralısınız hala. Dinlenmeniz lazım. Serum bağlı kolunuzda. Bu Nazlı'yı kurtarmam Dur lazım. sakin ol. Bu halde ayağa kalkman doğru değil. Doktor, Nazlı'yı almam lazım. Sevdiğim kız o psikopat heriflerin elinde. Gidip onu kurtarmam lazım. Kurban olayım, bırak beni. Sen olmadan da yaparlar bunu. Yapamazlar. Ateş neredeler? Beni sorar, beni bekler. Kurban olayım, bırak beni. Bu işin şakası yok. Beni buraya zincirleseniz tutamazsınız. Kurban olayım, bırak beni. Niye ayaklandın sen? Vazife beni bekler komutanım. Ne dedim size ikna edemedim komutan. Tamam ben de. Sağ olun. Niye ayaklandın oğlum sen? Komutanım kurban olayım, beni buraya hapsetmeyin. Kimsenin kimseyi hapsettiği falan yok. Kendine gel. İyi ol diye uğraşıyoruz. İyi misin? Bir ağrın var mı? Komutanım benim nasıl olduğumun bir önemi yok. Siz nasılsınız komutanım? Ben her zaman iyi olmak zorundayım Ateş. Her zaman. Kızım o alçakların elinde olsa bile. Bırakın beni! Bırakın! Bırak! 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 Gitmek istemiyorum! Bırak! Bırak! Hayır! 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 Bırak! Bırak beni! Bırak! Bırak beni! Bırak! Bırak! Bırak diyorum! Bırak beni! Bırak! Bırak diyorum! Bırak! Pislik herifler bırakın! Bırak beni! Bırakın beni! Bırak beni! Bırak beni! Gebertecekler hepinizi! Leşinizi bile bulamayacaksınız pislikler! Bırak! Bırak! Bırak beni! Sizin gibi heriflerden korkacağımı mı sanıyorsunuz? Asker kızıyım ben! Bırak beni! Bırak! Bırak! Bırak beni! Bırak! Yeter lan! Vursana bir daha! Bir daha vursana köpek! Kapa lan şu çeneni! Uslu uslu dur burada.
Baba. Oğlum. Nasılsın? Meraktayım. Ne oldu? Niye buluşmak istedin? Bulmamız gereken biri var. Kim? Adı Derman. Kim bu adam? Annenin katili. Ne? Ne diyorsun sen? Nasıl? Uzun hikaye. Anlat baba olsun. Anlat. Nerede bu adam? Kimsenin yerini bildiğini sanmıyorum. Teşkilatın kullandığı adamlardan biriydi. Zeki, akıllı ve tehlikeli bir adamdı. 10 yıl falan olmuştur herhalde. İkili çalıştığını öğrendim ve deşifre ettim onu. Anlayınca kaçmak istedi. Kaçarken öldüğünü düşünüyordum. Ama anladığım kadarıyla yaşıyor. Ve buralarda. Annemden ne istedi? Derdi bendim. Beni ortaya çıkartmak istedi. Başaramadı. Bu adam benim. Girdiği delikten bulup çıkarmak boynumuzun borcu. Önce yerini bulmamız lazım. Neye benziyor bu adam? Yüzünü değiştirdiğini düşünüyorum. Ama merak etme. Er ya da geç bulacağız. Annem. Zor günlerinde yanında olamadığım için bağışla beni. Oğlum. Sana olan öfkem nasıl bir gurura, nasıl bir hayranlığa dönüştü anlayamazsın. Senin gibi bir babanın oğlu olduğum için gurur duyuyorum ben. Sana tek vasiyetim var oğlum. Tek isteğim senden vatanımızın kıymetini bil. Bayrağımızın değerini anla. Bizler gelip geçiciyiz. Bu devlet baki. Merak etme. Bu kadar yeter. Hadi. Git sen, işin vardır. Sen çık, sonra da ben çıkarım. Tamam. Dikkatli ol baba. Nazlı'yı bulabildiniz mi? Arıyoruz. Bulacağız, başka yolu yok. Tamam, ben de kulak kabartıyor olacağım. Allah yardımcınız olsun. Hepimiz.